Бүгінгі отырған темамыз сырға бекем болу деген тема. Анткени Алла Таала сырларды ахиретте гана ачат экен, биздин сырларды. Бул дүйнөдө сырларыбызды ача турган болсок, биз ойлой деп аткан адамдар, фасык, бузулган адамдар кылбаган ишти кылышы мүмкүн. Биз ойлой деп сыртынан көрүп аткан адамдар. Бул адам эптеп эле жүргөн, ибадат эле жакшы кылбайт болуш керек деген адамдарыбыз biz öyle de esep atkan adamdan da jaşıra ibadat kılıp atkan boluşu mümkün. Bilbeydik biz. Kim bilir, nara korup, beybeçalarga kayınlılıklar jasap alıp, jana üy okataş, tamagaş, kurmandık, barın kılıp atkandık. Bilbeydik biz. Kimimizden içimizde emne jatat, tündösü kanday ibadatlar jasap atabız, bir Kudayga malum eken. Oşo üчүн eçkimizden öyle öldeyemez ekenmiz. Bir gana nerse var. İnne akramakum indallahi atqakum. Kuday Taalam aytып атат, менин пенделерим баары бирдей, бир гана таквалык менен гана өзгөчөлөнөт. Кимдин таквалыгы Кудайга болгон жоопкерчилик сезимдери бийик болсо, таквалык ушундай түшүнөлү да, жоопкерчилик. Кайсы нерсени буйруган болсо, демек бул болот. Кайсы нерсени тыюу салынган болсо, ал нерсени демек бул тыйылган деп өзүбүздү кармай билүү, шариаттын эрежелерин так аткара билүү. Mana şu takvalığın tur çokusu şul eken. Anan bürüşüp sürüşüp, anan neptepinde görünsele, an takvalıq bilip kalbayız. Arkanday, an özünün münözü şunda olsun. Geyir var açık, tamaşalaş pülüşüp bire verip, içi timile gelendir, küydün talası. Timile bütnese batıp etet. Gökürüğüne giri yok. Tamaşa için bu sürü gönüp kalır ama münöz ekenen. Münöz koşu türülüp de. Oşunduktan bir mompoyup mitip жүрse, аны takva eken, ana bir açık tamaşalap жүрse, bu takva emes dey albaydı ekenmiz. Oşunduktan Peygamber Muhammed Aleyhisselam ne degen? At-takva ha-huna. Takvalık buna jüröktün içinde degen. Büttük, kommentari, komplement şunun içine girip ketip bari. Buga söz ala albayız, koşa albayız. Peygamber açık aytdı. Emne deptir? Takvalık sırt jakta emes. Qoz söylөгөндө emes, жүрүш турушта emes. Takvalık ha-huna dep Peygamber aytkan. Жүрөктүн içinde. Oşun üçün Kırgız bunu ne degen? Bu hadisli mitip açıkta degen. Mal malası sırtında, adam malası içinde. Oşunduktan adamga biz buna takva emez eken dep biz sırtından karap alıp ayta albayt ekenmiz. Anı bir Kuday tarazalайт экен. Takvalı kimki күчтүү, kimki alsız. Кейбир адамдар болот, ойлонбой эле bir нерсени байкабай сүйлөп алышы мүмкүн, байкабай bir нерсени жасап алышы мүмкүн. Демек муну таква эмес экен деп колубуз менен кезеп көрсөтө албайбыз. Анткени Тарик сүрөсүнө келип, Бисмиллахир-рахманир-рахим. Yawma tublas-sarair. Kıyamet günü sırlar açıkka çıkat deydi. Bardыгы. Ошокта açık sap. Bирөө менен бирөөнүн ишибиz болбойт экен. Кийим жок, эчтеке жок. Бүт баары тагдырыбыз чечилип атат. Же бейишке кире турган болуп, же тозокко түшө турган болуп. Мына ошондо биздин абалыбыз оор болот экен, бирибизге бирибиз караганга да мүмкүнчүлүк болбойт экен.